ARSA loiyóre, ARA loiyóre, Islami Mahaz loiyóre, uggúa de asé ettefak or mazé aiccé. ARSU nuaiyé háli Ruáingar ze niki Four Brothers Alliance accíl, hér bútottún ARSU neri giyé goi. ARA r commander Mastor Nobi Husonor hodukkún voice clip social media r mazé duñre de dahá zar. Ze clip or mazé Mastor Nobi Husonor torfóttun ARSA r hélaf hodukkún hotá hoiyé de héndilla voice clip hínore añára social media r mazé dekíra. Voice clip hín loi loiyóre boóut zone bála torika loiyóre hotá hoódde asé, gollot torika loiyóre hotá hoódde asé. Etolla bóliyóre voice clip hínor babute añárar somazottún hondilla amol gorón sa, hondilla buzón sa, yíanor babute hoibólla aiccí, agottún tuáñra clip hín túra gorí fúnoiya. Añí Dildarore hoóde bisar yián gorí dito, añí hoi buli hoiyum. Ói zonno bisar ki goríbo, no goríbo, yián fusar goró. Dildarore hoibá de, tuñí bari sinó, tuáñr matá dórile hondilla diyan. Yián hoiyum. Bisar kissú goríbo naki no goríbo? Iín beggún kucce óile, Mazi Mollar ekkán hotá hoibá de, tuáñra ekkán ham goró. Ei, mane ki, public ore ekká mouza bani online sarabo ARSA r biruddé. Toi duniyai buzí faribó ARSA ye ki zulum goijjé de yián. Tóile yián mo Bangladec sorkare yó support dibo, buzó na? Yián gorá. Oke, mor bái, ene kol rakó, beci no fúniyo. Tuáñra yar age fúni felaiyó, tarfore yó tuáñrare ekkená gorí kiyór babute hoóidde yián zani faribólla tuáñrare ar mottó fúnai diya. Tuáñrattú keén laiggé? Beci hóraf laiggé no? Añáttu no hóraf laiggé. Kintu yián ehón kiyólla aiccé? E clip yián ehónor time or clip no. Yián accíl de yar hoó bosór agoror, ze time or mazé niki ARSA loiyóre, ARA loiyóre anbon accíl, maramari diyé, façafaçi diyé, zeén goragorí diyé diyé. Mane, añárar somajor mazé beggúne dekí, somajor mazé nuksan aiccé, kiyór zoriya? Na ettefakir zoriya. Añára fura koume saidde ki añárar koumor bútore zedún átiyar dóijje de dhai asé, beggún ettefak ói baade ham gorók. Añárar ducmon zibá asé híbare marók. Añárar afosor mazé maramari diyóre añára hótom no ói. Añára yían saidde né? Toi saidde óite gile añárar ze niki átiyar dóijje de dhai asé, yar age hoijja diyé. Hé time or mazé boóut kahani ókkol ói giyé goi. Bura bála boóut zone hoiyé, boóut zone goijjé. Ehónor time or mazé ARA loiyóre, ARSA loiyóre, Islami Mahaz loiyóre, miliyóre uggúa ze uggúa niki hótom loiyé, tará uggúa niki ettefakor mazé aiccé, tarár afosor ducmon óiye de, Mok buli hoiyóre mani loiyé, héen time or mazé endilla agor furan kahanir iín aní dódde óite gile, yá ziyán niki bála torikar mazé bála uggúa rastar uttú zar, yíanoré báñgi félto sádde no, tóile tuáñra hondilla buzó? Tuáñra yá fáisala goró. Clip iín e time or mazé amol gorá zaibo né no zaibo? Iín fúnile of course beggúnottú duk lagibo. Kintu iín yar age tará tará hoijja dil de time or hodukkún kahani. Hoijja dile, no bonile, ezzonolla ezzone ducmoni gorí, yián to normal. Tará tará ducmoni accíl, tará tará boóut mamela ókkol solaiyé. Ehónor time or mazé añárattún hotá iínoré noiya goríyoré bái gúa algaile mottor baci uçé no ni. Ehón ARA loiyóre, Islami Mahaz loiyóre, ARSA loiyóre, ítara uggúa de asé ettefakor mazé aiccé. ARSU nuaiyé háli, ARSU re mataile nuaiyé ítara. ARSU ekela, ehón Ruáingar ze niki Four Brothers Alliance accíl, hér bútottún ARSU neri giyé goi. Ehón alhamdulillah, alhamdulillah, Three Brothers aijjó asé. E Three Brothers iín mille de iínolla buliyóre, híinoré báñgi dibolla kessú maincé e furan hailla fitna iínoré arbar noiya gorí der. Añárattú ki yar agor ziín hoijja fózat óiye híinoré ehón tuliyóre, ehón soledde ziyán niki ettefak yíanoré báñgi diya foribó né honó? No foribó. No foredde óite gile e clip iínoré tuáñra amol no goríba, e clip iínoré bol diyóre tuáñra video no banaibá. Ze honó uggúa maincé zodi clip yíanoré bol diba de, clip yíanoré ze tuillé, íte ziyán sar yían motafe zodi tuáñra video banaiyóre, ARA de ARSA r dormiyanor mazé zibá niki fózat ar motto taza gorí dibolla soódde óite gile, yían to Ruáingar moksód no. Toi Ruáingar moksódor ulda zadde óite gile íte siyasot no buzé. Meherbani gorí Allah diyére dhemakore estemal goijjó. Yar agor mamela ze time or mazé tará tará hoijja dil, híin ehón kiyólla ana foredde añárattún? Ehón añára saidde ze ekkán ettefak óiye, yíanor uore tibi tákok, yíanor loi solok. Yar age manúic uggúa hosúr goijjé, keén goijjé no goré, híin ehónor time or mazé añárattú hoi faida nái. Híin maf gorí di félo, ehón uggúa bála rastar mazé soledde híinoré sáti do. Mor bái ókkol, Arakan Rohingya Army, ARA ye, ehón bála uggúa hodom loiyé, fura Rohingya koumoré átot loi, fura Rohingya koumor loi gola lagai, fura Rohingya koumor hókkoré adai goríbolla buliyóre, hítara ze uggúa rastar mazé uçíbolla sar, uiththé, fúañti hát dóri soler, híanoré bilkúl tuáñra báñgi no félaiyó. Salak ódde óite gile tuáñra dekíba, ehón Islami Mahaz, ARA, ARSA, uggúa eddile mikká ettefakor mazé foóñiccé goi. Dua goró beggúne, yattún aró mozbut ófan, yattún aró ettefak aró bicí ófan, ettefakor baáre ze asé, híte yó ettefakor mazé aiyóre cámil óibolla dua goríba. Ettefakor mazé zodi aibólla híba laik no dóite gile híba hálak ói zaibólla buliyóre dua goríba. Añára ettefak sára añárar hók wafes no faiyúm. Afosor mazé maramari dile añárar hók añára wafes no faiyúm. E Zubaijja, e Umar, zetará asé, Arkan Rohingya Army mastor Nobi Husenor jomaátottún neliyoré tará uggúa jomaát buli hoiyóre, RSF buli hoiyóre ze uggúa songgothón uggúa noiya gorí kúille, íba kúille de Bangladecór refugee kemot. Ítara de asé DGFI re thiañ diyé, ABPN fulic ókkolore thiañ diyé. Héndilla thiañ dile mottor songgothón uggúa kúli fare. Bangladecór ABPN fulice de DGFI ttún de asé, yiánoré ekkená gorí báfi soón accíl. Ruáingga koumottú de ehón tinnó sairgúa jomaát ónor zoriya afosor mazé fózat ói zargói. Aró iínoré beggúnoré ettefak gorí doón accíl de héen hálotor mazé. Añára kiyólla thiañ foicá iínoré lalci goríyoré itaráre uggúa RSF buli hoi banai dir, híanoré báfon accíl. Bangladecór DGFI ofisar ókkolore añár torfóttun aros gorá zadde, ABPN fulic ókkolore añár torfóttun aros gorá zadde, añárar Ruáinggar bútore átiyar ola tonzim beci goittó nodiyó. Tuáñra laisén donor zoriya, tuáñra ítarare mouka donor zoriya átiyar ola tonzim uggúa uggúa barái fare. Endila barát mazé houwá zaibói, 20 foijjonto zaibo ya. 20 komandar nelile 20 tonzim banai feli faretto, zubaijja uggúa komandar. Íte uggúa átiyar ola tonzim hoi buli hoiyóre nam di, RSF buli hoi nam di, DGFI re thiañ hábai, gúc hábai, ABPN fulicore gúc hábai, aijja e Zubair hoóde híte RSF buli hoiyóre uggúa giya kúli faijje diya. E voice clip hín híte tulle diya. Mastor Nobi Husenor ulda, iín híte goredde. Beci utte saile fat báñge, sarak niyaibar age beci zole. Hasu hasu goríyoré fot haza feledde, hárai feledde. Fottek zon uggúa manúic, fottek zon kengori hóraf, ar usul loi hóraf, Islami mahal loi hóraf, ARSA loi hóraf, hé? Aijja ekka goríyoré daga gura zai faijjó mottor, hé? ARSA loi ekka gorí mili faijjó mottor, ARSA r fuainne añárar maitto aibó de né, tar hotá fúniyoré, náki dóitto aibó de maitto. Iyan Bangladecor kemp, iyan refugee kemp, duniyar nócol gorí diyum añára. Zubairolla de Allah, Arkanor zobinottú Bangladecor zobinor mazé honóki mari no tákibo incállah. E dahait Nobi Husenor fuain bariya. Mastor Nobi Husen zeén yar age e ARSA loi, Islami mahad loiyóre ettefakor mazé no accíl, hé thaimor mazé Zubair zattarattún Mastor Nobi Husen beci gom accíl. Ehón zettót Mastor Nobi Husene ettefakor rastar uottú hodom marer. Aijja Mastor Nobi Husen Zubair zattarattún hóraf ói giyé goi. Yián hákikot, Zubair zattara Mastor Nobi Husenore e boóut dhoilla elzam ókkol der. Beggúne dekír. Mastor Nobi Husene ettefakor rastar uottún hodom marer de hétolla fura Ruáingga koumottún bukot bazai luwa foribó manúic íbare. Bolke manúic íbaye yar age hosúr goillé yó ehón maf gorí diya foribó. Kiyólla maf gorí diya foribó de? Híba bálar uzu soler hétolla. Ehón ze ekkán ettefak soler, yíanoré de asé e hodukkún hotá ziín yar age hoóil, híinor duara ehón soledde ettefakkánoré báñgi felón. Yián ekkán bála solucon no. Koum ibáre dóngco goríbolla saádde, e itará noiya noiya uggúa uggúa songgothon kúli kúli, híinor ulda añárattú hodom mara foredde. Iínor fúañti añára sáñti dóri diya foredde no. Mor bái ókkol, tuáñrattú buzá gollot ói zai fare. Mastor Nobi Husenore tuáñra gollot no diyó, ettefakor uzu aiccé de hétolla. Ruáingga koumor hókkor rastattú soledde. Hókkor uottú ze solibó, hétare añára fura koumottún sáñti diya foribó. Añár hotá óilde eddúr, mor bái ókkol, tuáñra beggúne buzí faijjó buli acá gorór. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.